khaidi. Legal tongkho. Na, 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 this is not legal. Chini oro kok sana muchungo, kok sana muchungo. Ang to nai hinya bole. Ang nai. Are nwng saimani bagwi phaikha na le, nini ang ta sai tongna bole, nwng saima kha tabuk. Nwng kok sanai phaikha tamo. Kok sanai. Oro jaga o, oro jaga o kebo identity kwrwi je nwng public representative ni to tong. You cannot say that. Oro to social worker tinjon na, jabo copy chini. Ama ani ichha. Ang samno ringnai. Thik ase, apni ichha ko apni. Obono, tabuk jodi phai sa, bono bai kok sanai hwnka, sawan tam lomba. Joto bai kok sanai. So, ito ko hai ke copy ko rimani. No, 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 you cannot comment on that. Official meeting, samno meeting ni, amo to I know best. Thik ase. This is an official meeting and he is our grassroots chairman of this hospital. So there is a reason to call any public meeting here. These are all officials. This is an official meeting. Thik ase, thik ase. Omo to just ekta preparatory meeting do. Buji kha, chwng jotesto buji o. Aboni bagwi je somoi program do, aphuru to joto kok manai. Thik ase. Jotono rwjaknai hinwi buji kha. Abo norok to abo sinai. Jotono abo kok manai. Jotono rwjaknai hinwi. Invite jotono manai. Ar kintu obo muchungnai bi oro je crack wngjak, obono chwng kunu mote obono thik wngya khe. Abo swngnai. Ino hospital sa complete ko. Tamni omo kisa sai khna rwdi. Au, obo kubui, chwng tini oro phai nuk phaikha, chwng oro ponchayat o phaimani. Oro phai chwng nuk phaikha kwbangma gari bathakjak. Emon naki oroni chini Jampuijolani BDO ni gari theke arambo khlai. Chini BC chairman, bongni hospital, CMO, Sipaijolani. Borokni gari rok nugwi chwng oro hospital hapmani pore chwng nukha tei saimankha. Oro jaga bwskangni 27 tarik, borom gwnang CM phaiwi chini o hospital no inauguration khainai. Omno twi borok ekta prepare committee hinwi oro meeting khai tongmani. Phiya ba chwng aro thangwi nugwi kha, borok omo hai kheno kok salaijak, chwng aro thangwi BDO no jephuru swngwi o, BDO o kokno sao chwngno, o chwng sir no swngkha, "Sir, omo ki tamni meeting?" hinwi swngmani, sir sao, obo bwskangni 27 tarikh o inauguration khaijaknai, obono twino ekta prepare committee achuk laimani hinwi sao. Hingke oro jaga chwng kaisa copy mankha, o copy o invitation khaimani borok, oro social worker hisabwi, oro jaga, Robindra Debbarma, Shankar Jamatia, tei Niranjan Debbarma. O kwthamni bumung chwng oro mankha, phiyaba chini oro chini ponchayat bai obo pasat phano kaya. Oro jaga je ponchayat todoroki khai tongnairokno kuno information riyawi no borok tini oro phai omo hai khe program khai tongo, aboni bagwi chwng abo saimanani bagwi thangmani, phiyaba aro jaga thangwi chwng emon bai bo chwngno sir chwngno emon kok saka, chwng bujina naithini na emon naki BDO sir se bo se invite riphu social worker samno chini oroni social worker tai tongnai rok, chwng oro je ponchayat todoroki khai tongnai rok, monitoring committee rok tangwi saimaya hinwi swngphuru bo sao, abo ani bepar, ang samno invite khainai khaiya, abo ani bepar hinwi sao. Aboni pore bo teisa sao, nangkhe norok bai bo kok salainai. Hinkhe chwng bono swngkha, sanai naki oro to copy o chwng mankha Robindra Debbarma, Shankar Jamatia, Niranjan Debbarma. Borokno simi se oro social worker hisabe invite khaijago hinkhe abo bomo hai. Hinkhe chwng oro teibo sai mankha, o Robindra Debbarma chini 17 Gulagati ni borok ya, chini Doriampara BC ni borok ya. Bo wngkha Madhya Konyamarani, chwng oro saya phano bau nungwi kok sanani badhyo wngnai, om hai one side khe kunu program, sorkari program no om hai khe ta khai thung, chwng naio, chini Doriampara CHC, PHC wngthung, jebo tebo kaham hospital wngthung, chwng obono naio. Tini oro 27 tarik inauguration khainai khai thung apoti kwrwi, omo chini ADC area kwlaio, chini ADC ni health department ni minister rokno invite khaina nango, chini oroni local MDC no invite khaina nango, chini local MLA no invite khaina nango, chini ponchayat todoroki khaini khai tongnai rokno, borokno janokna nangmani. Phiyaba tini borok janokyawi om hai khe je program khaimani, obono twino chwng jotesto selengo borokno, omo hai khe jodi no khaikha hwnkha hwnkhe bwskangni dino chwngbo teibo kok sanani badhyo wngnai bwskango chwng oboni twi tang khe borok tini chwng oro phai nuk phaikha. Chini bongni oroni tabukni je hospital norok bo nukha na, je hospital tangwi tongmani obo totally crack bo wngjak ang side o, hoito norok naikhe nuknai, obo se paiya kho, obono swngwi bo chwng BDO sir no swngkha, "Sir, omo tamo obostha?" hinwi swngmani, bo sao, "Thik ase, abo nainai," hinwi sao. Kintu bwse paiya kho hwnkhe bahai khe inauguration khainai ba, oboni twi chwng bujina naio, jodi no om hai tomung no om hai hospital incomplete inauguration khainani thangkha hwnkhe chwng omno kuno mote inauguration khainani rwglak, chwng naio chini mo jate clean wngwi pai pore, ang pore inauguration khai tong. Omo khe mane udbodon khe bo dino kalai mani? Chwng oroni kagoje potre nukha 27 tarik, 27 November. Or jaga omo swijak Honorable CM phainai Tripura ni 27 November omo inauguration khaijaknai.